Lalanna te tondok la bu'tunna ia mai pira-pira ba'bana lembang. La'biraka lako mintu' to marapu tallang lan te tongkonan Barereng Dulang. Sia lako mintu' pa'tondokan kombongan tu sipulung lan te attu totemo. Dikua umbai ta rapa'mo sola nasang, anna pana'tai Majelis Gereja Jemaat Kadini tu Jemaat Kamelamban, kumua dennopa napassakkena Puang tontong salana te sola nasang, na iate pangurirandean, wa adil naporandanna tu lalang paporani Puang Matua. Jadi diserahkan lako Majelis Gereja na pimpin dalam ibadah Kamelamban. Ibadah akan segera dimulai. Penuh. Ya, semua tempat penuh. Tapi sayang hujan terus. Ya, gerimis. Ada payung, Om Pit? Oke. Oh, ada payung. Iya, le, ah. Gerimis saja ini, tapi mengundang juga. Hujan deras. Hujan. Oh. Nah, bisa dipalakoi isinna. Tarko kamu tu buku di Karubek. Baik, Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sama-sama dikasihi Tuhan, salam sejahtera bagi kita sekalian dan shalom. Ya, pertama-tama kita panjatkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas segala kasih dan tuntunan-Nya, sehingga pada hari ini kita bersama-sama segenap rumpun keluarga Tongkonan Dulang bersama dengan segenap masyarakat bersama-sama menikmati berkat Tuhan, bersama-sama menikmati kebesaran Tuhan melalui setiap berkat-berkat Tuhan yang boleh nyata dalam setiap kehidupan kita, terlebih khusus segenap rumpun keluarga Tongkonan Barereng Dulang. Untuk itu, pada hari ini, mari kita bersama-sama menaikkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, oleh karena berkat dan tuntunan-Nya lah, sehingga hari ini kita boleh hadir bersama-sama dalam ibadah syukur Tongkonan Barereng Dulang. Namun sebelum kita masuk dalam ibadah, ada beberapa susunan acara yang akan kita lalui bersama, yaitu pertama, pembukaan, yang kedua, ibadah, yang ketiga, Iya, yang pertama pembukaan, yang kedua ibadah, yang ketiga penyampaian-penyampaian. Yang pertama penyampaian dari pemerintah setempat, yang kedua ungkapan hati keluarga, dan yang ketiga istirahat atau penutup. Baik Bapak Ibu, saudara-saudara yang sama-sama dikasihi Tuhan, mari kita masuk dalam acara yang kedua, yaitu ibadah yang akan dipimpin oleh BPK Klasis Buntao bersama dengan Majelis Gereja Jemaat Kadinge. Kepada hamba-hamba Tuhan disilahkan. Kombongan sallo'na Puang Matua. Pela'tekanni tu Puang, e mintu' issinna lino. Mengkaolakomi langngan Puang situang kaparannuan. Sia maikomi ra'ban-ra'ban menani mennolo dio olona. Kurrean sumanga' tontong bang la dipallangngan Puang belanna tontong bang napapayan tu pa'kamaseanna lako kita massola nasang. Sia nang mala'bi' tu sanganna. Tapakendekki tu diona pa'pudi-pudianta tabendan. Haleluya, haleluya, haleluya. Taunna Puang, tapatongan sia takatappa'i kumua, iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang. Kamarampasanna Puang Yesu Kristus urrondongkomi. Baenan Pa'pudian 47 angka 1 sae lako 5. Perangi, e taungku, angku ma'kada, e Israel. La kupakanassangko kumua akumo Kapenomban tu Kapenombammu. Kambanna diora pemala'mu pudi untaufi'ko, belanna iatu pemala' umo tontong bang dio oloku. Tang undakara' sapi laki kandean datu dio mintu' dio mai banuammu. Ba'tu iatu mai bembe' laki lan mai balamu. Belanna poissangku tu mintu' olo'-olo' lan pangala', sia iatu patuan massa'bu ussanggoi tanete. Kutandai nasang tu manuk-manuk dao lu tanete, sia mintu'na angge menono dio lu kapadanganna lan nasang poissangku. Amin. Iatu Puang Matua danni mintu' deata. Tama te tangngana pangurrande-randean. Rampo kadanna Puang, iamatu kada maindanna Puang to kumombongta. Tu la tananai massola nasang sisola kamu mintu' tarukna inde tongkonan. La tontong untayanni dio olona tu diona kamamasean. La'biraka untayanni tu passakkena Puang, rapak-rapakna to kumombongta. Lan te allo la tapatu lako ussayanni te katuoan situru' pangallon lu lako olona Puang Matua. Apa lanna mintu'-mintu'na to, kumua tunannangmo inde tongkonan Barereng Dulang. Apa kita saile sule, takilalai sule, tatangnga-tangnga'i. Maleso dio olona Puang Matua kumua iatu kita mintu' ma'rupa tau, tang apa kala sia tang maupu'ki'. Napourungo nenne' lan kamaliluanta, tatoro tintingi te mai katonganan sia sukaran alukna Puang. Iamora to lan te attu totemo tamane umpalessoi samayanna tu kabendananna inde tongkonan Barereng Dulang. Maikomi tarampo dio olona Puang Matua unnaku dosa sia kasalanta. Situang untayanni tu diona kada kamasokanan lu dio mai kalena. Ilan te pangarampasan bulaon tongkonan iate. Ilan te pangrantean manikna tongkonan Barereng Dulang, angki sae tuara sisola mintu' taruk bulaanna te tongkonan, o Puang. Angki tutun ma'palidan angganna tarukna inde tongkonan Barereng Dulang. Mangole tanda tinaran dio olo mala'bi'mi, o Puang Kapenomban, kumua, o Puang, pa'dei tu kapatodo tintingangki sia samboi tu sala budangki. Da mirekenni Puang tu kakadakeangki sola kakalando pa'duangki lan ba'tengki. Angki sielle' parannu paiman, angki sipato' sila'tekan ma'bulo lollong dio olomi. Lan sanganna Yesu Kristus. Kikatappa'i, o Puang, susi kadammi kumua, iake ma'kadaki' kumua tae' kasalan dio kaleta, umpakena kalenaki' kaleta, sia tae' kamanapparan dio kaleta. Apa iake taakui tu mintu' kasalanta, maruru' sia malambu' ia tu Puang Matua. La umpa'dei mintu' kasalanta sia usseroiki' dio mai mintu' kakadakeanta. Iake ma'kadaki' kumua, tae'pa tapogau' len kasalan, untanda to mo'rangki' Puang Matua, sia tae' dio kaleta tu kadanna. Iamoto tapopengkadionganni katuoanta dio olona Puang, tama'kada kumua, katuru-turuina, o Puang Matua, sikinaya kamasokananni. Sia pa'dei tu salangku, sikinaya kakapuanna mamasemi. Pemaseina' dio mai kakadakeangku, sia seroi pindanna' dio mai kasalangku. Karimmannika, maseikan Puang. Lako kamu sola nasang, tu tuara lan kapenassanan. Dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Apa padami tau untarimai, iamo naben kuasa la mendadi anakna Puang Matua. Tu to ungkanappa'i tu sanganna, tu kombong tang lu dio mai rara sia tang lu dio mai kasikamamaliranna kale, sia tang lu dio mai kamoraianna muane, sangadinna lu dio mai Puang Matua. O Puang, perangi. Dalam yang tuna lata bahasa kepada Puang. Maka dipasakka lan mai Kadibilangan 16, angka bunga'na sae lako 11. Tamane umbasai, maikomi tapalaku kamatotoran, tamassambayang. Puang Matua, Puang Kapenombanki lan suruga. Kurre sumanga' tu diona kamamasean sia kamasokanan. Berapa ini? Pira? Tiga. Oh. Ondongpi, o Puang Matua, tu diona passakkemi tu mipalempang tama katuoanna mintu' to ma'rapu lan te tarampak kaparannuan allo totemo. Maleso, o Puang Matua, tu diona penggauran kande-kandeammi. Iamora to ditimangapakkan lan te ma'allo totemo. La umpalessoi samayanna inde kabendananna tongkonan Barereng Bulan. Apa lan te allo la kipatu lako. Ma'kada-kadakomi, o Puang, sadiakanni umperangi kadammi. Perangikanni tu rampo mati' kalemi. Umpotete Yesu Kristus, iamo Puang oto'na katuoan bisara matontongan. Amin. Kadibilangan 16, kamisa' sae lako 11. Nanti ada gempa, kalau dibuang nanti daging. Kapabali-balianna Kora, Datan sola Abiram. Iatu Kora, anakna Yishar, anakna Kehat, anakna Lewi, umpasirampun tau sola Datan sia Abiram, anakna Eliab sia On, anakna Pelet to Ruben. Bendanmi tu tau iato mai dio olona Musa, sola tu 250 tau dio mai to Israel. Ia kalelean. Sirampunmi tu tau iato mai, iato umbali Musa sola Harun. Sia mintu' tu to massituru' nakua, Masiang manassa Puang la umpa'peissananni minda tu marengke' lako, sia minda tu to masero napopengkareke' lako kalena. Minda-minda tu la napilei Puang, manassa napopengkareke' lako kalena. Pogau'mi te, alanni kalemi tu peroyan, tu iko Kora la kamu tu to massituru'. Patamai tu api sia patorroi dao tu dupa ke masiang dio olona Puang. Sia iatu muane la napilei Puang, iamoto tu to masero. Silasamoto tu diona kamu, e to Lewi. Ma'kadami tu Musa lako Kora nakua, Perangimi, e kamu to Lewi. Tang silasarokomika, kumua Kapenombanna Israel umpamarimbangankomi dio mai kasirampunan to Israel, la umpopengkareke'komi lako kalena. Ammi toe pentoean dio kemana Puang, sia la bendan dio tingayona kasirampunan la ungkamayai tu tau iato mai. Sia napopengkareke'ko sia mintu' siulu'mu tu to Lewi musisolan. La mituntun dukaparaka tu katominaan? Iamoto, iatu iko sola tu to massituru' sipakulu-kulukomi umbali Puang, belanna mindara tu Harun ammi paropo'ri. Susito tu kadanna Puang rampo tama te tangnga-tangngana pangurrande-randean lan te kaperaukan tongkonan Barereng Dulang sisola mintu' to ma'rapu. Shalom. Siriakomi kamarampasanna Puang, tontong naponnoi kaparannuan lan te katuoan iate. Kusanga ta' sianna den la madingin, aku na bayu lamba' siana', jadi saba' uran allo, ki susi to tu basana tu kurangi kumua uran allo, uran pialloan. Kada to ma'pangada' kurangi, Nakua den duka sia gai'na to mai uran sia kapua angga'na. Ianna lan te tarampak allo totemo iatu patunna te uran sae, nalo bangki attu mintu' to ma'rapu tarukna te tongkonan Barereng Dulang angga ma'dioren, anta siruku-ruku unno'ko', saba' parallu duka iatu siruku-ruku, sireke'-reke'. Didakaran duka iatu tonna den sireke'-reke' ke unno'ko'ki', saba' buda apa dadi ke siruku-rukuki'. Ko tantu apa melo disangai melo nasang bang. De tomatuangku sia siulu' massola nasang. Iatu kaminna mangura totemo, sitonganna budamo tu tang maleso kiissanan, kilambi', kitiro. La'biraka ke umpokadaki tu diona tongkona. Saba' iatu passangangki pentiroki totemo tu dadi undi. Mellongo bangmo kisa'bu kumua iatu tongkonan identitasna Toraya, bayunna Toraya, angga'na Toraya. Tae'mo kipelalan dilan kumua apara patunna tu ulelean iato. Sebab sebetulnya untuk sampai kepada pemahaman tersebut, ada hal yang menarik yang mulai dilupakan. Ia kitiromo banua Toraya kikuamo tongkonan. Ta'pa kisanga nasang bangmo tongkonan. Apa sitonganna parallu pala dipelalan dolo, tamane kue kumua, oh iya, tongkonan. Karena tongkonan itu awalnya hanya sebutan untuk rumah yang memiliki fungsi adat. Den tu eanna. Memiliki peran penting sebagai tempat pelaksanaan upacara adat. La solo'na, la tuka'na. Sekaligus menjadi penentu status sosial dalam masyarakat. Iamo tonna dipa'buang. Jadi kikamali' lako kamu kipotomatuanna, tu palambi'i diona te a'gan iate, nenne'-nenne' kumi umpokadai lalu tangnga-tangngana kasirampunan, angki tontong bang melada' tu to mangura dadi undi totemo. Keluarga yang dikasihi Tuhan, jika kita sampai pada hari ini te allo totemo, diona kaperaukan lan te tarampak kaparannuan. To miala kara'tasan la diperaukki te tongkonan. Na dibilang-bilang to mai lampa-lampana tu diangkaran lan te inan iate. Itu bukan hal yang mudah. Itu sulit. Ada begitu banyak hal yang dikorbankan, sia buda disurikna. Jadi, malesomo, tonganmo. Inang sipato' kumua la dikurre sumanga' lan te ma'allo totemo tu mintu'na tu. Kutolepa, saya tidak akan berbicara banyak tentang serangkaian ritus yang berkenaan dengan kaperaukan tu diangkaran lan te tongkonan allo totemo. Saba' buda sia buda pa tu la kuperadai. Sia melo, maleso kumua iatu kaperaukan sitonganna misa' pesalu kale dio mai mintu' tarukna te tongkonan. Innamira siulu' massola nasang tu la sitarru'na, tu la dipatu lako. Malesomo kabendananna tu nannangna inde tongkonan. Iatu la taparalluinna lako tu allo la tatingayo, iamoto tu la tatangngaran allo totemo. La didadaranai mira te tongkonan iate. La diparakai. Tapi ini pun sulit. Ini tidak mudah. Ada banyak hal yang mesti diperhitungkan. Ada begitu banyak hal yang perlu diperhatikan. Salah satunya adalah umba la dikua undaranai te pa'rapuan iate. Belanna iake umpokadaki pa'rapuan, tau buda to tu dipokada. Sia tau buda to tu la tatangngaran. Tau buda tu pantan-pantan pa'inaa. Iamoto iate kada pa'nannungan ullendu'i kadanNa Puang, la kunannungan lan te misa kada kumua, memelihara tongkonan, memelihara persaudaraan. Ta katappa'i dolo lan te attu sangattu kumua, iato mai mintu' pa'pakaraya la kapua la bitti. Da'dua bang uluanna tu bu'tu. Iatu bunga'na ko susimo te dadi allo totemo, mamase Puang, takurre sumanga' to. Kumua iate pa'gauran tangkaran sola nasang, ini semakin mempererat persaudaraan, natolepi naparampoangki Puang uran di langi', dikua tarapa' tanno'ko siruku'-ruku'. Sama reke'-reke'na tu kasiumpuran rara buku. Apa iatu ma'penduanna, tu tang ta'anga'na, tang tapalakunna sitonganna, justru membuka ruang bagi kekecewaan, bagi perasaan tidak dihargai dan perselisihan. Jadi ia bang ada dua to tu napabu'tu. Iate kadibilangan mangka dibasa kadanNa Puang. Sering kita membaca kisah ini dan langsung menyimpulkan kapabali-balianna Kora. Kora memberontak kepada Musa. Na mangka to naukungi Puang Matua, menganga tu padang, natallan rokko te Kora sola mintu' sangsiturusanna. Tapi persoalannya lebih dalam daripada itu, mandalan mato. Kora bukan orang luar, tangiara to salian te. Ia keluarga rapunna to Israel. Maleso, ia orang Lewi. Iatu Lewi anak ma'pentallunna Yakub sola Lea. Diben tuean, diben passanan, ma'kamaya lan tangnga-tangngana kombongan. Ia adalah pelayan kemah suci. Yang pada saat itu, sebuah kedudukan yang cukup terhormat, kapua lu angga'na tu passanan na toe. Ullendu'i duka te pa'basan maleso, ke tapelalanni tu sura' madatu. Ia bahkan masih kerabat Musa yang paling dekat sola Harun. Sisampu pissan. Siulu' tu ambe'na. Disanga Kehat tu nene'na, anakna Lewi. Mane osso' ma'penna'pa te jomai Yakub. Iatu dadi attu iato, tilendokmo jomai Mesir tu to Israel, pa tae'pa namentama tu tondok dialluran iamotu Kanaan. Marassan bangpa lan kalingkan. Apa randukmo buda pekutana, ma'nuku-nuku, sipasurung-surung. Sae lako napekutanan dukamo tu diona kaditonnoranna Musa mendadi kapalana. Terjadi konflik di antara mereka. Ini bukan konflik antara musuh dan sahabat, ini konflik dalam rumah sendiri. Iamo apa kadakena te, ke to lan banuanna sirari. Konflik dalam keluarga besar jemaat yang besar. Konflik di antara sesama pelayan, mandu ke kami to ma'kamaya kipada-padamo, pantanna, pantan ureleanmo, pantan kadamo, tang siperangianmo. Apamo la dadi? Rampo lako Musa tu Kora, nakua, "Onna kusanga nang to masero nasang te to Israel. O, miala bang kamu kalosongan." Seluruh umat itu kudus. Menariknya, ianna dipelalan te basa iate tongan, tongan tu basana Kora. Bangsa Israel memang umat pilihan Tuhan, natonno Puang Matua. Namun masalah muncul ketika Kora mulai membandingkan perannya dengan peran orang lain. Yang bahaya. Napasitiro-tiro jo kalena tu solana. Onna kamu mannamo kamu. Nakusanga masero nasangki dio pettirona Puang. Ia tidak lagi melihat anugerah yang telah diberikan kepadanya. Iamoto to napakilalanni Musa. Kumua tang angganna aparaka to passaranmu tu e. Ia memulai melihat apa yang dimiliki orang lain, dan dari situlah lahir ketidakpuasan. Sanga bang apa tang ganna apa tu jona kalena. Sae lako sipakulu-kulu solana. Lan pa'basan 250 tau male nadata. Musa kemudian berkata, "Belum cukupkah bagimu? Tang ganna aparaka to mamasena Puang mudibentu ia?" Bayangkan, itu adalah pekerjaan yang paling terhormat di tengah-tengah umat. Tu lan banua kabusungan. Kalimat ini menjadi pusat dari seluruh kisah. Karena persoalan Kora sebenarnya bukan kekurangan kehormatan, tae' ia na tang ganna tu kadipangkeran lako kalena. Masalahnya adalah ketidakpuasan terhadap bagian yang telah dipercayakan kepadanya. Nasangai bang apa ia kumua, tang la silambiran pa te, tang la sigannaran pa te tu nakamaseanna Puang. Ianna diperangi te ulelean iate. Jangan terburu-buru mencari siapa Kora dalam keluarga kita. Tae' dukara kulan pekutananni kumua tae' tongan siaraka Kora tu disanga Kora lan te bati'na te barereng dulang. Tu male bang penunu solana, tang ganna aparaka ia, onna kusanga misa' nene'ki, o kusanga misa' banuaki, ma'banuaki sola. Saya yakin itu tidak ada. Iatu la tatangnga' totemo. Apakah semangat Kora pernah muncul dalam hati kita? Patoyangi dolo to. Pakale mani narukuki te tangnga'na Kora. Allo totemo rampo te kadanna Puang la umpakilala. Oh, naboyo duka nakutu boyaku mukuttau. Mane melambi-lambi kulammu lu pangngala' tu nadipekayuan tu banua. Oh, na ia mannamo itu bati'na dipatongan misa dan lain sebagainya. Baik, tak sa'bu totemo. Tetapi berhati-hatilah. Ke denni naruku'miki te tangnga' pa'timbanganna Kora lan te pa'rapuan iate. Kita mungkin tidak mengucapkan itu. Logika yang Korah pakai, iatu pa'timbanganna Korah tu narampo lako Musa nakua, seluruh umat kudus. Masero nasang tu Israel. Natonno Puang Matua. Allah hadir di tengah seluruh umat, ma'dioren tu Puang. Karena itu tidak boleh ada kelompok khusus yang memiliki hak istimewa dalam keimaman. Malessamo to tu tangnga'na Korah. Onna misa' nene'ki' na napadaki' ma'banua, pada-padaki' bo'yo, dan lain sebagainya. Dengan kata lain, jika semua kudus, mengapa hanya Harun boleh menjadi imam? Iatu nadaka' Kora to. Pada bati'na kita Lewi de, sangmane. Argumen ini bahkan terdengar demokratis kenna passangangki to mangura totemo. Saba' kisangamo demokratis to. Mello tu pekutananna. Kira-kira susi te tu pekutananna Kora, to narampo lako Musa, nakua, sangmane. Misa' nene'ki'. Pada ma'mana'ki', onna kamu mannamo kamu tu to sangarapu. Kupokada susi te, saba' nenne' na sisola te mai to mangura to dadi undi. Ianna kami biasa kan ma'kada susi te. Kusanga pada umpomana'ki' nene', na dennora ia la Onna kamu mannamo kamu tu lerang kada ri te. Dan saya yakin tapanganduanni langngan Puang da' nabu'tu tu tangnga' iato lan te pa'rapuan iate. Jadi sekali lagi, masalahnya bukan kekurangan kehormatan. Malah masalahnya adalah ia menginginkan fungsi yang tidak diberikan kepadanya. La morai undaka' tu kaokoran tu tae' nadipa'kamasean lako kalena. Kora tidak puas dengan panggilan yang diberikan Allah dan menginginkan panggilan orang lain. Toeanna tau nakamali, toeanna tau la nakamorai. Na biasa duka dadi tu susinna to lan lu pa'rapuan. Onna butung mitungga'i bangmo kamu tu kada. Tongan to. Pakitana sanga bangraka la malute ma'ulelean? Ah, la takilalai to. Kitana sanga bangraka la malute umbuangi te mai ulelean? Kitana sanga bangraka la barani? Kitana sanga bangraka la paissan, dan lain sebagainya. Susi Musa, nakua lako Puang Matua, tonna natambai Puang Matua, "E Musa, la kusuako male, la ussolanni tu taungku lan mai te tondok kadipaliran." Apa nakua Musa umpebali? "O, tae' kubisa tu, Puang. To mapinti'i pudukna'. Napara la kupokada, na tang kuissan ma'kada-kada. Tang pakullena' maulelean." Iamo pole to, nadullu Puang Matua tu Harun siulu'na Musa, saba' malute ma'kada, malute maulelean. Jadi ianna den to maluteta maulelean lan te tongkonan, kurre sumanga'i to. Da' takua onna kamu mannamo kamu tungga'i ulelean. Ianna den rapunta lan te tongkonan, barani lan kameloan, tangia barani kadake. Barani lan kameloan, o kurre sumanga'. Da' nadikua ma'barani-rani bangko ma'tonganni misa bangko. Napasirampun Kora ba'tu pira-pira tau. Buda 250. Malesa tu dipokada kumua, bati'na Ruben tu napasikulung, nasikulu-kulu. Namitandai mindara te bati'na Ruben. Iatu Ruben, anak pa'bunga'na Yakub. Wa ianna lan tradisi, ianna lan budaya, ko lendu' kapua angga'na tu anak pa'bunga'. Secara tradisional, Ruben memiliki hak istimewa sebagai anak pertama, ia la menjadi pemimpin lan kasirampunan. Namun dalam perjalanan sejarah, kepemimpinan justru berada pada Musa, anak ma'pintallung, berarti anak ma'pintallung. Bukan Ruben. Jadi malute lu ma'pasikulu-kulu te Kora. Nakua, "Kamu ri kamunna, anak pa'bunga' siamokomi kamu. Namuika nakapa'bunga' ke. Datangna Amiran mungkin membawa ketidakpuasan politik. Sementara Korah membawa ketidakpuasan keagamaan. Jadi nanga malu te tangnga'na te Korah. Jadi anna den to ma'rapu lan te tongkonan, tarukna te tongkonan Bararaeng tu nanga malu te tangnga'na. Pakimellongi tu tangnga' kamalutean iato. Da' na den malute ma'pasirari. Ko nang malute mo ma'palambi' lu tangnga'na te Korah pa ma'pasikulu-kulu la parari ia. Undaka' tage'na, tage' tang napotage'. Jadi pemberontakan ini kemungkinan merupakan koalisi kenalan politik te. Berbagai kelompok yang kecewa. Onna kami siami kami, tu anak pa'bunga'. Biasa duka buku tu susi to. Manarang aturan kami siami kami. Bisa dibayangkan jika hal ini muncul dalam kehidupan kita bersama, lan te tongkonan Bararaeng dulu. Apa tu mintu' mikara'ta'i, miboyo-boyoi sae lako te allo totemo, torro sala tae' gai'na. Ke lan kalingkanna dauki' lan allo la dipatu lako. Na iamo la didaka', iamo la disuriki te mai mintu'na te. Jadi iamo patunna kadanNa Puang Matua to rampo tama tangnga-tangngata sola nasang. Tuna'na to Israel te, da' umummi ma'kada kumua, tangiakanni taunna Israel, taunnakanni Toraya. La mipasusikanni taunna Toraya, mikuan sia tau ma'pandita. Apa iatu malesona kumua, dadimo dandanan sangka' te sura' madatu, la unnalaki' peladaran, la unnalaki' sangka' la dipeladai. Lan mai te sura' madatu, ullendui te mai to napopareamo Puang, mendadi tanda manassana tu diona kamengkaolan sia kapatonganan. La tananai umpeladai tu diona kapatonganan, tatampui sola nasang. Jadi masalahnya bukan kekurangan kehormatan. Kenna morongmo a'ri ri banua te la dipokada, denni mani sisala tu passanganta, pakaruru' bangmi. Iatu a'riri den indo'na, den limbunna patomali. Bai dibilang duka pa patongkon ba'tu a'riri pa te, apa misanganna to bantuli. Den duka pa anakna patongkon. Den pa anak dara nantangna. Bai la susimo to tu pa'rapun. Bisa dibayangkan ke lessu'i misa', sia mallai misa' te patongkon iate gento. Na ianna susi dukamo to tu dadi lan pa'rapuan, gento pa'rapuan. Tae' gai'na torro sala pa'boyo-boyo, untannunni, umbendananni, umbangunanni, umpa'buda-budai sia mintu'-mintu'na. Kekeppanganni. Iatu nalambi' tangnga'na Kora, tapeladai susi te. Tu la napa'pangadaran kadanNa Puang tama tangnga-tangngana pangurande-randean allo totemo. Allah sedang mengajarkan bahwa kesatuan tidak dibangun dengan membuat semua orang sama. Lan patarungota kamu na tae' napada nasang. Tae' na ia la dipake la ma'tangnga totemo kumua la pada nasangki. Kesatuan dibangun ketika setiap orang menghargai peran yang berbeda. Ko coba mi, tala ma'ulelean nasang. Misa' kara-kara, tae' na la ra'ta na lendu' allo lendu' bongi. Ke malute nasang ke ma'ulelean. Sia senga'na pa to. Nasangami dikka' te Kora kumua, iatu kasanginaan kabisaran dibangun melalui kedudukan yang sama, kumua pada nasang pitu oko'ta, pada nasang pitu toeanta, namane den bisa dikua misa'. Tetapi Allah menunjukkan bahwa umat-Nya tetap satu meskipun memiliki tugas yang berbeda. Perbedaan bukan ancaman. Perbedaan adalah karunia. Yang berbahaya bukan perbedaan, yang berbahaya adalah ketika perbedaan berubah menjadi persaingan. To kupokada len munina, patangganna, onna kamu manna. Onna misa' banuaki, onna pada amponaki nene'na. Maleso tu penggauranna Puang Yesu. Napessa'bian Sura' Madatu kumua kasaeanna Puang Yesu. Tatandai sola nasang, tapatongan kumua iamo Puang tu umpoissanni tu mintu'-mintu'na. Apa rampo tama te lino tae' nadaka'i tu kaokoran iato. Rampo tama te lino ma'kamaya, ia membasuh kaki murid-muridnya, ia merendahkan dirinya. Ia mempersatukan orang-orang yang berbeda menjadi satu keluarga Allah. Ullendui kayu pea'ta'. Iamoto, jika tongkonan ingin terus berdiri kuat dari generasi ke generasi, maka yang harus dipelihara tangia te bangunan. Apa iatu la tadaranai? Pa'inan melo. Tumiotommo allo totemo, sae lako te attu iate. Hari ini Tuhan mengingatkan kita melalui kisah Korah. Jangan sampai kita sibuk menghitung jasa kita sendiri. Mara'ta duka na aku. Jangan sampai kita lebih banyak melihat kehormatan orang lain daripada anugerah yang Tuhan berikan. Tang la ganna' raka to, kadanna bangsiamo Puang Matua umpebali kumua, posilasanni dio kalemu tu mai mintu'-mintu'na. Ganna' mamasena Puang. Nakua Musa lako Korah, tang ganna' paraka tu toe anna kamasengko Puang? Onna sae lako te katominaan la misuriki dukapa. Marilah kita belajar menghargai setiap peran dalam keluarga ini. Karena tongkonan tidak berdiri oleh satu orang. Tongkonan berdiri karena banyak tiang yang menopang bersama-sama, dan keluarga tidak dipelihara oleh satu orang. Keluarga dipelihara ketika setiap orang dengan rendah hati mengambil bagiannya. Tala itu katanta. Menghormati orang lain dan bersama-sama mengucap syukur kepada Tuhan. Kiranya tongkonan ini tetap menjadi rumah persaudaraan, bukan hanya bagi generasi hari ini, tetapi juga bagi anak cucu yang akan datang. Taparampo pangallonta lako Puang, taparampo pangandota, natontong mamasena untikui katuoan. Lan te allo la tapatu lako, mairinganna lako kamu mintu' rapu lan kaparannuan. Salama', kurre sumanga' kadanna Puang. Amin. Maikomi siulu' massola nasang ke paponnauran. Mangkamo kadanna Puang Matua dipa'perangian tama te tangnga-tangngana kaparannuan. Misa'pa onoranna tu la taangkaran diona te kaperaukan dipogaukan lan te maallo totemo situru' aluk tu dibendanan lan te ma'tangnga-tangngana kaparannuan allo totemo. La tapalesso samayanna situru' katongananna Puang, situru' kamatotoran lu dio mai kalena. Lako kamu mintu' tarukna te tongkonan, tapalulakoi Puang tu tangnga'ta, tapalulakoi Puang tu penaanta lan te attu sangattu. Kurre sumanga' langngan Puang di Matua, saba' parayanna rekke to tumampa rara'ta. Kurre sumanga'na inde allo masero pindan, saba' parayanna inde kulla' mamasibu bana. Iamo allo dinai untimang pakkan passakkena Puang, iamo kulla' dinai ussarande kaeran kaboro'na To Tumampata. Anna bendan melomo inde banua tongkonan. Tunannangmo inde tongkonan Barereng Dulang. Diangkaranmi ada'na Papa Dirassa. Situru' kada Puang. Dipakendekmi pangurrande-randean menggaronto' lan mai suntara makaraengna Puang To Tumampata. Lako kamu sola nasang kadanna Puang rampo nakua. Iake tae' anna Puang umbangunni tu banua, manassa tae' gai'na tu pa'boyo-boyona pande. Eh, kamu mintu' to ma'rapu tallang, dao mai te tongkonan. Makalima'na to ma'kaponan ao', dao mai te tongkonan Barereng Dulang. Kataku'i tu Puang Matua sia kasiri'i tu lalanna. Anna tontong passakkena Puang dao mai te tongkonan, anna nenne' ra'pak-ra'pakna Kapenombanta lolong minna dao mai te tongkonan Barereng Dulang. Rongko' toding sola nasang to ma'rapu tallang. Sitaranak rupa madarinding angga to ma'kaponan ao'. Lan Puang kabendananna te banua tongkonan Barereng Dulang. La kupalesso samayanna te tongkonan, la kupamarimbanganmo kabendananna te tongkonan Barereng Dulang. Lan sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu Anak Tungga'na, na Puang Penaa Masallo'. Ammi masakke mairi', marudindin massola nasang. Amin. Salama' parannu lako mintu' tarukna te tongkonan Barereng Dulang. Tapada-pada katappai, tasa'bu'i diolo mala'bi'na Puang Matua tu pangngando. Susitu pangngando mangka napa'pangadaran Puang Yesu lako anak gurunna sia kita mintu' massola nasang. Tama'kada kumua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku dipakala'bi' sangammu. Anna parentamu, mangkai tu pa'poraiammu te lino susi suruga. Bengkan selesai kita. Oke, jadi oke, sudah. Jangge patingolakoi pandita ke mahotbah supaya menerangi duka itu keluarga to mambela. Amin. Oke, jadi dia kayak perlu lakoi pandita supaya menerangi duka kamu keluarga jauh. Lebih waktu dah, adai papaya di Bata. Kadanna Puang Matua rampo lan tangnga-tangngata massola nasang. Podimi tu Puang belanna masokan ia. Sia iatu kamasokananna tang tilelu sae lakona. Amin. Amin. Kukurre sumanga' Puang, ponna tongan penaangku. Mancingin. Ada urandi waktu paningoan deh. Aduh, jangan syuting lah. Mantap. Malu diriku lah. Mantap. Sampai. Amin. Semoga laris terus. Halo. Wah, ise Katende dekorasi. Oke, Katende. Sini pegang tidak, Bang? Siang. Bawa-bawa siang. Oke, Pak Yonas. Bagaimana Pak Weri tidak datang ini, Pak Weri? Bosku yang sarung kuning. Oke. Macingin ki. Yo, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Nama persembahan kepada keluarga dulu. Da, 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 da. Na, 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 na. Na, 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 na. Oke, baik. Oke, baik. Oh, katende. Oh, lagi ditugas. Oh, ikut wali kurasi ti. Sorry. Wah, masuk-masuk terus tu Pak Weri, wah. Lancar tu dekorasinya sia sound system. Ya, semoga malah mengalir terus rezekinya Pak Weri. Nah. Oke, ada dua kelompok lah. Nah. Dua mai Rondon na Sangal. Mana ini? Di mana-mana ada, di mana-mana ada. Iya, di mana-mana. Oh, di mana-mana ada. Iya. Oh, cocok itu. Iya, oke. Baru suami itu makanan dulu ya, Bok. Tidak ada lebar. Anu kan konten kan. Dalam konten dari selalu. Mulai konten? Iya, konten. Oke, pura mereka duku bai yang pitu ayam. Atau apa? Ya, pi dokin na gempa bumi inde ke dibuang itu tanah ompit. Bisa gempa bumi tu oke dibuang ko ompit te, wah ya. Sadia aku mentu e. Sadia aku melaka doke dibuka dibuang itaku le. Maden tiro parandaru kerser ke ledo dau. Iya. Oke lah, Mbak. Iya. Reni Panggalo, oke, itu Sangalla, Nenek Melki dari Sangalla, oke. Nenek Melki dari Sangalla. Aweri, yang lino doki na goyang tuangan de tu, taku mo dibuang to. Ompit, magaratta kilan, weh, magaratta kilan. Den perga sokko atau tambuna, na apa mi to sokko, na maka bukan deh. Tanpa dia mana. Maka juga kukan dia bisa. Maka boleh. Iya. Adi aki ya mosong ikan dia bisa. Apa na atau ngene sokko. Mangapa tu tujuan padang na tau kemi pokade. Di aliu ikan di sini bisa. Pasal dulu gitu. Mandule. Nara kita reke bali boko. Ya, tambuna masokko, saba satu-satu mau masokko. Halo, dadah. Oh. Iso, oh, ha, maru aliu so, weh. Oh. Apa lamba'? Apa mikan lamba'? Tae' masih lagi ami kita lamba' na. Na urang di mau te, Pak, namba te sana kami mau iya. Iya. Aduh, tampu terus. Ini kuada kita sound system te. Bella kaduk konde tu deh, apa orang duduk kaduk tu. Bagaimana pemungut cukai? So, aman mo, masyarakat tu keluarga? Iya, aman. Aman mo? Oke, mantap kira. Iya. Iya. Bisa pangando, ada pangando sama lele. Oke, ya, mantap. Ando aku mau orang-orang bawa, masyarakat kan kau itu. La umpatarru'i tu lingkana katuoan la birna la umpatarru'i tu pa'kaboro' lan te tangnga-tangngana katuoanna to ma'rapu lan te tongkonan Parengula. Ta sama. O Puang Matua, Puang tallu sangbua bannang. Sipatu sielle' kitimampakkan di olo. Sipatu sielle', o Puang Matua, kipalidanni komi kurrean sumanga'. Belanna kitiro maleso sisola mintu' to ma'rapu lan te allo totemo, lan te tarampak kaparannuan. Diona kurrean sumanga' kaperaukan banua tongkonan Barereng Bulang. Tu nabendanni Puang Lintong sola Dola Bembo. Sisola kamamaliranna mintu' tarungna, o Puang, allo totemo. Tontong mipapayan tu kamasokananni. Tontong maleso, kumua meria tandon komi. Tontong ussalarang katuoanna massallasa. Kurre sumanga', tang mupu' mati kalemi, o Puang. Apa bisa palakungki, tontong bangkanni mangngando kumua. Siba goro-goro na, sautin na, siba dinding. Di lupa meami, Tadi anu ki. Sekali mau tambu-tambu kota. Sangadinna tontong la mendadi sangka, la mendadi. Apa rondo-rondo madingin ki sola tang dia. La nanai kanassai, la nanai katampai. Tu diona kamasokanan. Ah, mela susu mau te bosku. Ya, para tau. Masanna, oh, mela susu. Mbata tau nara bahasa Inggris dia. Patarumi pandarangan ni, o Puang, patarumi pa'kaboro'. Dai tau Puang Matua. Nanti kita Kurre sumanga', umpasanguyun te mintu' kamara. Oh, dadah. Maka mau mipuparea, o Puang Matua, situru' toyang. Denopa. Na mintu'-mintu'na. La tanda manassai sola nasang. Bahasa Inggris. Si Puang. Kata honor lo SMP Katolik. Sia situru' kapempuarasan. Lako Puang. Senyum-senyum kata. Oke. Medi, iya, Saputra Sirari, Berkat Jauh Tengah, weh. Lena Karenda, Lena Karenda, selamat mati. Oke, Lena. Lena, Lena. Iya. Salam anak mau dari Lena. Ete Lena. Tak narampo. Sawa. Apa nalibur tu anak-anak? Disanga Joni te, Joni Baga-Baga. Hah? Mangka di Sangkala. Mangka di Sangkala, Bumbuan. Joni. Anak-anak mbe'ku Pung Kalua lo mai buka. Disanga Joni. Mangka di Sangkala. Hau. Bumbuan. Hau, di kuarta ya. Pung Kalua. Tabe' ki. Nah, makasih Sangkala TV dengan live-nya. Dewi Timbang. Nonton Sulawesi, amin. Bapak Melki Manda Ratu Masiulu tae' rampo anak-anak Lintong. Ah, bendara mau tidak mi. Malas-malas kita tele bendara kali. Oke, lusu bai jong bolu Ruruk. Bare Ruruk. Bai sanga Ruruk. Lusu de pa bayo bolu. Nakua Erwin. Susi ger pada bai. Apa ya? Iya, benar, aku saya Kristen. Benar. Bisa di Pukaran langsung terjemahkan. Dennopa Puang Matua natontong tuo sipakaboro', sikaelo, siala masi sikama-kamana, lan mintu' allo katuoanna, lan Anu tidak bisa hadir, Mangarar Tongkonan, salama buat keluarga dari Bram Biak. Oke, Baim Biak, Bram kata Baim Bram. Oke, baik ya. Apa? Numbari Pak Piong hotel ya? Oh, Menai. Tuh ilu. Oh. Nah, berarti emang ku Piong kutiro dan apa rumum? Tula usu sinai kamu bisa. Madingin ki. Di kuarta temo selesai ki. Temo bila selesai kan. Di negara kumu. Dende papa yang baru lo dan dia. Bram Biak anaknya Nek Tandi. Natandai dasar atau untuk oke Bram. Kita dari Bram. Sana mana deh dah. Iya, Sulena. Iya, anak-anak Nek Tandi. Iya. Anakku tuh. Oh, iya. Salah, salah. Kiri-kiri tu ada bintang mai keluarga nandi na uran pa apa na. Tawa bintang tia-tia tena. Berapa mau ya? Si Pak Goro-goro na kamu lakukan. Si mau tu manuku narambe. Manuku narambe apa tu uran? Oleh ternyata banyak keluarga dari Biak, termasuk keluarga Roni Salesing tidak sempat hadir di acara. Salam mati. Suranasa. Oke, Reni Panggalo, Reni Panggalo. Oh, Reni Panggalo. Ada Hilde Onde, apa? Onde Tebara. Ini kayak di Buntao, betul sekali ini. Di Buntao. Oke, Debi Timbang. Ya, Debi Timbang minta derka. Debi. Lapang tang sule tu mai taruk mai kongkon. Situru tu mai kuean, situru tu mai polean, situru tu mai passan, Kue tanah. Anu, Aqua. Aqua, Aqua. Aqua. Mulai di patuduan pantaran. Salam mati sola nasang, oke. Lo pergi. Tontong dipalakuan kamatotoran te mai dipotomatuanna lan te tongkonan iate. Lalu kamatuan tu belanna umuru, nenne' tang pakalamo. Tang matoto' te kamatotoran matangka. Memasekan io Puang Matua kumua mitontong undaranai, mipakanannai sola nasang. Dai to Puang Matua, natontong undaranai tu kasiulang, tontong undaranai tu kalantukan painang, tontong umporan lan katuoan. Ia to mai bati'na, o Puang, lan lu kalomoran. Kitandai Kamu umpoissanni kalomoranna dio mai bati'. Da'ito, o Puang Matua, mipasitaranak passakkemi na lobo'. Lobo' lan pandaranammi, pissan lan tu natandai sia naissan tu diona katonganan. Wah, bosku le. Kipamandoi tu, o Puang, te mai to mangura. Selamat untuk Kakak Dino. Oke. Gustialan Fuji Rapi. Lamba' mukadda ka totena. Kilo e. Mukadda tena lamba'. Inde totena e. Oh. Atena lamba' e. Inde totena lamba' e. Oke, lamba'. Ini lagi. Kalau kau tebe lamba' na. Tete pira misule samai lamba'? Mana ko lamba'? Tete pira misule sae wongi lamba'? Jam 1. Wah, baru waktu bugi le. La torro ko masai soti itu ma'bugi. Weh, taru tau kota liu mo. Padoro ko na. La tama passeng itu. Ana, lagi moto. Kantong ini. Ponno mo kantong ini. Iya, jadi bagi-bagi kamu apa? Ada yang kutiro lan nape keberatan betul lamba'. Keberatan. Itu mau dikana. Iya to na do sim buntu te na kami tu anu. Apa kan di lamba'? So lamba' to ni bagian ni apa? Lamba' to ni. Lamba' to ni kan. Lamba' asli ya. Nawayan na. Ini tu melantang malah gitu na di. Dan dia mulu kan dia utus sih ko. Anak-anak lamba' tinda mi. Barsa aku len sehat, tolong gitu ya. Siapa lagi kan ya Puang, kirampo kami. Umpotete Yesus, iamo Puang oto'na katuoan, oto'na kasalama'. Kimangando mati, olomi o Puang. Amin. Perangiwi te peturunan katuoan ba'ru. Susi kadanna Puang. Tiromi tang pada maelona sia mala'bi'na. Ke unnoko'i sangina tu to sangka'taran lolo. Iatu iannato sangatinti minna maballo. Dipoboka tu lolongo lako danggo'. Iamotu danggo'na Harun. Titantan sae rokko pollo bayu lamba'na. Sangatinti to Ambon dao mai Hermon, tu undamoi mintu' buntunna Sion. Belanna inde to nanii umpassollo'i Puang tu rongko', iamotu katuoan tontong sae lakona. Ke tatiromi tang pada ia maelona, tangke tu dina pudianta, tabendeng massing-massing. Rokko lan Puang kamu mintu' massola nasang. Malemokomi pa'pepayananni tu kadanNa Puang mangka mirangi. Sia tontong bangkomi sikamasean misa' sola misa'. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umpa'rangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Kombongan sallo'na Puang Matua, la tapui tu diona kamenombanta. Tangka'i tu diona pa'pudian Haleluya, iate lagu iate la undopuaki. Jadi iatu bisanna bendan, tabendan, sabattunna mulai di Spill keluarga yang di ujung. Putri Karoa ujung mana? Ujung Pandang kah? Ujung Pandang kah? Itu sanganna Puang kapenomban. Oh, Putri. Ujung Pandang raka, ujung Undang lalu. Kurre sumanga' belanna mamase sia pa'tunduanna. Nalanna tu totemo rampo-ramporanna lo tu diona kamenomban. Ujung Lantang pas masuk Om Pit, oh. Keluarga besar Tongkonan Barereng, Puang tontong passakkeki massola nasang dan kekalikan. Miling ko, Bi? Shalom, selamat siang. Miling ko. Ya. Mandi omi ke. Tadi am. Mande, mande, baik. Mana boleh tanduk? Oh, bale. Nah. Lembe, barang ko karewa. Barang ko karewa. Susi bang, mau tu, Pak, kalau nang dulu kalau kami atau Waduh, ini apa? Ya, kita kau tikarang ada ki. Tikarang gimana ki? Iya. Lalu kalau teman sabu deh. Apa? Yang male. Apa? Teman sabu deh. Ah, itu nah. Mana rambut sana tu? Matu sammi to. Wa, na matu duka mule. Wa, sangapo itu nte matu sammi. Bai. Oh, na mangura pa ite matu sammi na kamu kela. Malapu apa ya? Le. Malapu apa matu sammi na kamu? Iya. Ai, na bai le ka patisinna na. Bubai buda patisinna. Ah, buda pesinna, ah, kami, Buda pe. Iya. Iya, le. Malapu apa bale pendulak. Weh. Apa? Mau kita anu, oh, tu tidak Ujung Pandang deh. Oh. Mami soko na sulami do mi anu. Karua ya. Halo guys, bagaimana? Halo. Ya. Hujan, guys. Oh, hujan. Sekon okomi bali tanduk. Iyo, mataku' na pokada sekon tongki na ta. Kira ta bali tanduk asli pa ma'panilu ki na kan na. Lagi jumbo. Tahu dia padi pa ya ta. Tanduk anu pa. Bali tanduk asli. Mosolu ki. Bar kita to karua to ante atau to anu Tambunan. Itu sola ndak inden na. Oh, bentar lah. Oh, Putri, bentar tu lama tiru nete. Sandang pasi dia. Iya, ada. Sandang pasi di tu patello mi. Katapi. Katapi. Wah. Ya, iya, merasa to bessu-bessu. Merasa to besti-besti. Iya. Mari kita Putri, ngomong morko eh. Oh, yang benar ini sangat eh Putri. Mari kesolan te. Putri. Putri. Iya. Oke, kamu Putri. Putri dari Oh, Putri Duyung. Bagaimana ini Om Pit ini, eh? Iya, eh. Lancar, eh? Alhamdulillah. Rokok kami. Oh, ini boleh. Oh, iya, ada pada loh. Ada lepeng tu. Amma teh. Apa ada komandan dah? Lama mau. Oke, baik. Oke, baik. Kata-kata hari ini. Ya, saudara-saudara di perantauan. Sana yang pertama. Oh, ya, pertama boleh. Mereka tu Indo Pakka tu. Oh, iya. Indo ada Pakka. Oh, ilu dia. Oh, lamba. Ilu. Oh, lamba. Apa ikan itu lamba? Sadap pasti di le. Bati lamba rasa macam. Keluarga Uma Kalua. Oke, Tia Salinding itu tuak. Gila. Oh. Ya, kami dari Singki. Dari mana? Jemaat Saloso. Oh, Saloso. Iya. Iya. Nah, apa itu? Saya Pak Dewan, oh, Pak Dewan, Palembang. Palembang yang Pak Kepala ji, kepala. Kepala. Ya, Tampang Utara. Kepala kampung, ya. Utara, iya. Kepala Tampang Utara. Kepala Tampang Utara, ibunya. Lurah. Mantan lurah. Mantan ketua PKK Rantepao. Oke. Oke, sampai ini tuh apa tuh? Apa tuh? Apa gaya? Apa itu? Apa tuh nih? Samping ini tuh apa tuh? Apa tuh sangku? Mandar pon sangku tero nih. Ada yang bener kamu sana Roni itu teh. Kamu sana Roni. Ya. Itu teh. Oh, iya weh. Oh, ini weh. Oh. Oh, iya weh. Nyaman teh. Ya teh. Halo. Halo. Batina Nek Gappa. Batina Nek. Nek Gappa. Nek Gappa. Nek Gappa Rumante. Rumante dari. Ya, dari mana lagi? Dari Tokpune. Oh, Tokpune. Ya, dari Tokpune. Tokpune, Nenek Rabo. Di sini, di dekat. Tokpune. Oke. Mangkamo milendui Roni, beda-beda Roni. Lendu'mo de terusan Roni. Halo guys. Hujan. Akte kematian. Ya. Halo. Bisa dipassu'kan data. Ya. Jadi, ya, betul, kemudian, usahakan kita urusan yang kematian. Ya. Dori, Dori foto-foto apa? Jadi, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Lanjut, lapa. Oh, lapi kalang, ompit. Oh, lapi kalang. Oh, iya. Oi, bara pira, eh? Au, pergi lentang kate taru baru ara ya. Karuru. Kita masuk ke dalam acara. Bai raya barua. He, wah, oh, nasi kali bulunna. Wendo. Weh. Susi babi hutan le. Apa noli bulunna? Oi. Ya, disampaikan lako anak tu ba'tu siulu' to ma'nani supaya pasadiamo kalena ke mangke tu ungkapan hati jomai keluarga. Oh, lamba. Pasadia kalena tu ma'nani. Mangia le, susi bai lampu le. Takku kian tiroi. Tae. Anu. Baik. Oh. Bainna Melki mengamo. Oh. Apa ini, Pak? Apa bainna nenena Angel do memang dong. Natunumi. Yo. Halo. Halo, halo. Tabe' lako keluarga na Tonggo Kampio. Dia apa tau bai? Oh, le di anu. Le piong dauki. Ba'tu pira-pira tondok lan Toraja Utara sia Tana Toraja. Oke, Mama Willy, Mama Willy berkata. Nanti pangurane. Tabe' lako Ibu Pendeta, Bapak Pendeta, pangando ruangan. Apa ini? Kukua, bai melo tarapa pasantu, diparampo pa. Itu raka tu di Doke raka. Raka atau di Doke maksudnya. Di Tibok Talinga. Keluarga. Tibok Talinga dulu. Karena aku te mai tapa kula sifat selle. Di Tobok Talinga. La umparampo ya apa susi moto. Nasitului tene keluarga. Halo, Pak Pit. Semua kamu, Ambe. Aku mande mo. Oke, Om Pak Yose. Barakote, Pak Guru. Tu Pak Guru semua. Barkata kami rampo te. Baik, sulit. Iamoto kukua, kurre sumanga' lako to parengnge' lan pata penanian. Tu manarang bellakanni tu kana la sorona. Iate sara' kapiraukan dipogau' lan te tongkonan Barere Dulang, randuk sangmayallo, sae lako totemo ma'den maling kamelo. Kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, tu tang mataka, tang boyo, umbaa ba'tu pira-pira kayuanna ibadah, randukna dipana'ta tu acara-acara, sehingga pada saat ini disanga sundun langngan lolokna tu acara la dipogau'. Sitarru'na kukua, kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu ma'din siapa umbengkan ising. Tu nanai duka umpasibellakanni te alla' diona rambu-rambu Toraya. Malappo-lappo sia? Iyo. Oke, iyo. Sehat, sehat. Kumua ta'siana. Laku mande miki? Aku tae' pati siapa, tae' masiana anu lah. Ah, ini pun Ewil dia. Ewil dia. Kita mintu'. Iyo. Tae' mau karapot tu. Manu, pemain Indomie. Masiana. Iyo. Masiana rakau atu dua bo, empan nak. Ola rampo. Iyo. Bos. Bosna Putri Karua ya, bos. Bosna Putri Karua te. Nakua halo na Ewili. Oh. Apa re lagi ko mati? Aku pakai di situ. Ada kiri kan di lunak lah, ko angkasa. Kiri kan di lunak. Dao pa nakaring, la Malaysia na lako Mangkasa, dao pa kubai. Iyo, iyo. Sampai mga miti. Iyo, karing-karingan, karingan ni kubai dok. Apa naramu bre, Putri? Lunak ada raka, tena raka. Nah, lunak kana. Iyo. Ada empat. Halo, guys. Ole. Banua. Den di sana. Dari kasih makan opi tua den nia. Dao pada unda di nakaring aku be. Buka tu kano'koranna, ba'tu kabendananna, pa'bangunna kattu. Iamo digente' tongkonan layuk. Belanna unnampui rante kalua' sia pauman doke-dokean. Sia digente' anak patalo. Oke. Nah. Na iatu anakna buka, iamotu dibendanni totemo, digente' umpake pata lumbang disanga wari tongkonan. Na iatu diona lu disanga Batu Ariri. Tae' ia napata lumbang, pa'buda banderana Toraya lan. Buda banderana Toraya dio. Battuananna kumua anakna ia tongkonan tu dio. Iatu diona lu disanga Pesung Sangabua. Tae' bandera Toraya dio. Tatandai tu kano'koranna banua lan Toraya tu kamu anakku, ampoku inde Barereng, saba' buda bati'na tu Barereng. Jolo perantauan male ma'lemba kalandong bai taran na sesena sae. Jadi iamoto kebetulan totemo iate sara' moi nabitti tapogau'. Apa di Oh, Pak Guru. Batu mana otakku lalu kita adalah tiondo tu lino dong ke. Bagian tipikal bisa ya. Dikua natiroi bati'ku jolo padang tau. Saba' tae'pa namajari nasang, susimoto ontono misa lan kapassambayangan. Om Alan. Alona lako mua lako mintu' to buda lan tongkonan Bassere. Mandau, mandau mande sama Om Alan. Es buah. Mande sama Om Alan. Eh? Om Alan. Tidak, iya, Bapak Alan, dete. Iya. Oh, iya, lu, patua di sama Bapak Alan. Ku mande dolo makan keluarga. Mana sini tu es buah, kau mana mau makan deh, weh. Dipamati-mati bang kamu telot. Ya, ya, Mira. Dipamati-mati bang kamu, eh. Saya ke Mira, eh. Oke, mantap, mantap. Bara bisa ya? Deh, bosku, eh. Oke, weh. Semangat ke. Oh, mantap. Oke, terima kasih, weh. Oke, Milna Nyonya. Milna Batu Salu. Bandara Nyonya to. Ebi, Ebi, salto dulu, mari tu Ebi, mari tu Ebi, mau dulu. Ada yang orang komen, Kak. Ada yang kena. Salto dia dulu. Tina waktu. Tentu. Siapa yang pegang princess? Siapa yang kenal saya di sini? Mereka tiap penonton nih. Oh, kakangku. Di luar negeri. Oh, hei, tak ada bahasa Inggris, le. Yes. Mbak Kaisa nggak mau malan, ah. Nah, nah, selamat dong kita, ya. Kumemposo. Apa lah? Ha, ini masyarakat. Apa ko apa boleh buat, nah, nah, isi dia. Kukua dikala ko kalemi, kurre sumanga' buda leo. Kini umbatu kami rante, pangurande-rande. Jadi buda panatallung mata penangku, lalu parapa ko kalemi. Payate allo do, gondemo. Karena iate mi apa ta'pa napura dikarang. Nakukua bangmo, pai nakupanggemo to. Kurang lebihnya kukua terima kasih, mohon maaf. Amin. Nah, oke. Halo, guys. Halo, guys. Demikian ungkapan hati. Oke, baru apa, guys? Sudah disampaikan oleh orang tua kita nenek tadi. Dan kepada orang tua kami ucapkan terima kasih. Kita masuk ke acara selanjutnya, yaitu dipersilakan kepada Oke, satu. Coba begitu, bro. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Dekat deh William Pito. Mama Alan. Mana sama Mama Alan? Mana sama Mama Alan? Mama Alan. Beda, itu ada sudutnya do. Kayu marah-marah. Om Alan. Ya. Dia tu berapa selama, eh? Oke. Oh, ya. Dari siapa? Itu ada murid yang sama. Setialan. Kong Alan. Dari dia tuh. Oh, Gusti. Oh, Gusti. Oh, iya. Iya. Anakku toh. Bar ini toh Gusti. Dari Kalimantan. Kalimantan, le. Iya. Oh, iya. Oke. Borneo, le. Apa nanti tollo? Apa nanti tollo? Apa nanti nanti? Woi, mamingi na, le. Ayam kampung. Ayam kampung. Woi, mamingi na. Aduh. Salah Pares. Ada salah Pares, Gusti. Oh. Salah Pares, Gusti. Oh. Berapa tu apa tu lo, mamingi na? Inde. Bisa ka di Columbus, eh? Iya, inde kami. Iya. Oh. Woi, lo korita tu sap-sap talo dah, eh. Mami kita talo. Mami talo. Oh, iya, iya. Sama dulu sini ya. Kita fokus lagi ke ini. Oke, Gusti. Mai tamai mau ini atau apa nanti. Lako kita tarukna tongkonan Barereng Dulang. Oh, itu tuh teman ilmu. Cantik-cantik ini sekali lah. Oh. Sampai bisa dipromosi sudah ke Bukit. Oke, baik. Yo. Oh, to, anu deh. Ya, itu sama harga ya? Sama kan lu, Marco? Itu sama harga ya? Kamu deh. Nang masa. Oke, ada Sultan, guys. Hei, ada Sultan. Ah, kamu butuh ini juga. Dokter, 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 dokter Eva. Yo. Kurre sumanga' adingku. Berapa sih? Dengkomi mani keluarga yang bermasalah, ya, secara hukum ko, yang mau teh adingku di sana Eva, Sirande. Yo. Ah, siap, yo. Yang taruk lawanna tongkonan Barereng Dulang. Yo. Ya, apa kerja? Ya, nah, sebentar, sebentar, yo. Yo. Nah, berapa sih? Satu. Tarroi, tarroi. Weh, sorong-sorong, aku bilang, kita pada di kabutu, kita apa? Ma, bu, petang lagi di kabutu, kita. Iya, mangkami dolo tu sambayang tu pendeta, doa makan. Ndak mau kata tadi ini waktu. Oke. Oke. Mantap. Oh, mantap, le. Udah ketua sih, le. Oke. Tongtongku sangsiuluran sola nasang, beberapa pasanganku, tatontong siumpu to tumangkata, palakuan di pasake tu kami kasaria jo sama sola nasang. Tamassambayang situru' kapatongananta, na la kupimpin lan acara Katolik. Tamassambayang, lan sanganna Ambe', na Anak, na Penanian Masallo'. Amin. Ayo kita nunus saja. Puang Matua, Puang kiri-kiri tada bintang, Pak. Lan bamba suruga, kitole ma'kurre-kurre sumanga' mati' olomi, belanna tontong bang tu pa'kamaseammi lako kami massola nasang. Kami tete tongkonan Marereng Dulang, o Puang, sipatu sielle'kanni umpakendek kurrean sumanga', belanna mipasipulungkanni lan te inan iate, umpakendek kurrean sumanga' inde tongkonan mangkamo marampa', na mangka dukamokanni umpakendek kurrean sumanga' ullendui sura' madatummi, tu mangka nasoean taummi. Puang Matua, mintu'na to kikurre sumanga' mati' olomi, belanna tontongkanni mawatang batta, tontongkanni misa' sola misa', susi misa' keluarga besar lan te tongkonan iate. Mintu'na sara, o Puang, tu mangka kipogau', sia sementara dukapa kipogau' la kipatarru', o Puang, kirannuan ammi tontong umpassakkekanni, anna bisa kipogau'kan situru' pa'poraiammi. Puang Matua, sangka sadia tu kande dio linto tingayoki massola nasang. La kibagi-bagi, la kipasitapa batang kaleki, kirannuan, o Puang, anna ullendui mintu'na to, la mipassakkei, mipassakke dukai tu batang kaleki, ki unnampa' kamabukuan baru, la umpatarru'i tu mintu' katuoan sia passanan tengkoki. Iamote tu kurrean sumanga'ki kipakendek mati' olomi, lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Oke guys, waktunya kita makan. Spill ya depan rumah tua dong, oh Dewi, depan rumah tua. Oh, kita habis. Permisi lagi. Halo, Ibu Pendeta. Oke. Halo. Kita mata bola. Salah, dari situ dia. Dari situ para dia. Dari sini. Wah. Wah, enak, wah. Satu. Satu, dua, tiga. Berapa? Nah, satu, dua, tiga. Oke. Depan, satu. Depan, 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 depan. Satu, dua, tiga. Lagi, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke. Upload di Lekom. Oke, beres. Ya, kita makan. Wih, mantap sekali. Mari kita makan. Oke, Pak Lori, makan. Ayo. Oke, ta kumande mo, guys. Ayo, Markiman, mari kita makan. Halo, guys, gue seragam. Ini dari mana seragam ini? Dari Papua? Ini kami dari Papua, Merauke. Oh, Merauke. Ya, ya, ini keluarga dari Biak. Kami dari Jawa. Oke. Dari mana? Jawa? Dari Jawa. Oke, orang Jawa. Dari Konde ya kita. Hei. Umbar itu depan rumah tua. Ya, teh. Oh. Hoi. Oke. Iya, mantap. Wah. Wah, mami lu dah kali. Oh, mami lu keluarga, wah. Oh, lunak, wah, marasa. Oh, lunak. Wah. Oke. Wah, mantap. Markiman, mari kita makan. Ya, betul, betul, betul. Ya, sini. Kita makan bersama. Ya. Oke. Sini makan lah. Pasti lama-lama. Iya. Fotonya ini. Anakku dua-dua ini, tapi lain bapaknya, lain mamanya. Lain bapaknya, lain mamanya. Iya, tapi anakku. Iya. Iya. Oke. Ya. Oke, demo bintang tiate. Langsung banget liun apa dulu lo yang tete sama bintang. Oke. Ah, belum, belum. Oh, tae pa? Oke, satu, dua, tiga. Bisa, Pak? Satu, dua, tiga. Oke, ya, aman mi. Nah, nanti reke. Woi. Si makartana sana kita. Oh. Kami ini Pak Kandian le. Oh, ya, apa sih itu di Kandian tuh? Woi, sanda rupanna. Woi, sanda rupanna Pak Biong le. Iyo. Weh. Makanan anu nasang ini. Weh. Makanan to parengnge'. To parengnge'. Iya. Iya, lakukan yuk, Ki. Iya, lakukan pada dulu lah. Taruh tadi apa teh keluarga? Iya, nah. Iya, ah. Iya, sekali yang kau ketemu kita nah. Oke, ya. Oke, baik, ya, lakukan deh Pak Dono le. Tapasitar, tasi patarru. Oke.